of the limb. Breakfast at Tiffany's and bottles of bubbles. Girls with tattoos who like getting in trouble. Lashes and diamonds, ATM machines. Buy myself all of my favorite things. Eu também trouxe uma sorte em puzzle. A uno. Que é a anga sweet? Da onde é a anga? Onde é a uno sugar? Stop watching. Call me what you want when you want if you want.